Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona Suafa Paia. E faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Nove Vailaau, faapea foi ma le faletua ia Penina ua tatou le faatasi, ae talitonu o lo o i ai lona agaga i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i susuga i aoao ma o latou faletua, afioga i tiakono ma faletua, tiakono tamaitai, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Faamalo lava le soifua ma le lagi e mama. Lea ua tatou feiloai i totonu o le Maota paia o le Atua e ala i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. O le lauga ua maua mai lea i le tusi a Mareko, a o lona fuaiupu e 14, a lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 36, e faapea, Ava, lou tama ai, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Ava, lou tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. A oo ina mamafa se galuega e feagai ma se tagata, o le upu moni, e saili gata mafaufauga. E tau au ina niva manatu lelei, e tauivi ai ma se galuega. O le mamafa foi o se galuega, e fofotu ai lagona o le loto vaivai, o le lē mautonu. E tau au ina mou le faamoemoe. Ae a tutupu mea faapenei i lo tatou olaga, e atu le loto, e oo mai le musu ma faaosoosoina, ae sili ai le tuu. Ae a tatou mafaufau faale-tagata soifua i le ola nei, e faapea se lagona e tau faamatalaina ai le galuega i le tusi o lo o ua fai nei ma tatou matua. Ua see nei le galuega a Iesu i le tau faaiuiuina o lana galuega o le faaolataga. E le faigofie lona aga atu i le satauro. A foi e oo ia Iesu na ia lagona le faigata ma le tiga, ae peitai, e le i pogisa ia Iesu le mamafa o le finagalo o lona Tama. O lona uiga, ua pei o le ao lana vaai atu i puapuaga o le oti o lo o taoto mai i ona luma. Ua vaai atu i lona soosala mafuta o le a faalataina o ia. Ua vaai atu i ona tagata le talitonu o tauemuga ma amusiaga, o po ma tā, ae leai sa, o po ma tā, o lona faamasinoga ae leai sana sala. Ua vaai atu i le satauro ona asu ai lea o lona loto. Ua ia lagona le mamafa e le faigofie. A o totonu o ia tiga, o lo o taoto ai le finagalo o lona Tama, ia faasaolotoina le lalolagi. Ua fai atu o ia iā Peteru, Iakopo ma Ioane, O lou ua matua tiga lou loto e oo i le oti. Ina nonofo atu ia i inei ma mataala. Na silafia e Iesu e maua lona malosi i lona Tama, aua e tasi lava ma le Tama. O le Tama foi i totonu o le atalii, o le atalii foi i totonu o le Tama. Ua alu o ia e tatalo, ona faapaū lea i le eleele, ua faapea, Ava, lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. O le manatu muamua, ua faailoa mai e Iesu le mamafa o le finagalo o lona Tama. O lona uiga o le mamafa o le finagalo, o le le faigofie o le faatinoga. A o Iesu lea na faia vavega ma aoao tagata ua lagona le tiga ma. ma ua asu foi lona loto. Afai la e mamafa ia Iesu le galuega, e matua silisili foi ona mamafa mo tatou. E tele faigata ma faafitauli na feagai ma Iesu. Na lamalama e taitai o le lotu Iutaia, aemaise foi le inosia e ona lava tagata e le talitonu ia te ia. A o lea, ua iloa Iesu ua ia savalia le ooooga o ona tiga, ae tatau ona maua le onosai, lototele, faapalepale, faautauta ma faatuatua, aua e le faigofie. O lou feagai ai ma puapua, o lou feagai ai ma faaosoosoga, e tupu ai le loto vaivai. O le molimau a Luka, ua puapuaga o ia, ua atili ai ona tatalo. O lona afi foi ua pei o le alualu toto ua pau ifo i le eleele. Luka Mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 24. O le faailoga o le mamafa o le galuega, ae na iloa e Iesu e maua lona toomaga e lona Tama. Fai mai upu amata o lana tatalo, Ava, lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. O le upu ava, o lo o faa-Samoa ai le upu Latina, o lona uiga, o le tama. Ae a liliu foi le upu ava i la tatou gagana, o le faaaloalo. O lo o atagia i lea uiga le matua iloa e Iesu o lona Tama. E faaaloalo i lona Tama. O le sootaga e mapu ma mautu, e le mafai e se malosi ona talipi. Na iloa e Iesu e maua lona malosi i lona Tama. E au le Tama ma ia, e faatuatuaina le atalii e le Tama, e faatuatua foi le atalii i le Tama. E ui ina mamafa le galuega, ae o le finagalo o le Tama e mamafa ona o le alofa. Ua malie le Tama e fai lona alo ma taulaga o agasala. E ui ina mamafa, a ua tauave toatasi e le agasala i le lalolagi ia tatou ola. E pei o le afafine o Iefata. Ina ua tuu e Iefata lana tautoga, pe afai e tuu mai e le Atua le fanauga a Amoni i ona lima, o se na te ulufafo e faitotoa e faafetai ai ia te ia, e fai ai le taulaga mua. Na lagona e le afafine le mamafa, ona fai atu lea i lona tama, Tuu maia ia te au i masina e lua, se i ou alu i luga o mauga, e tagi ma ifoifo ona o lou taopo. O le naunautaiga e so o se tama teine, ia fanau se tama, ia fanau se tama, e pei o le naunau o Hana. Ae peitai, e le i manuia, ona o le mea ua uma ona tauto ai lona tama i le Atua. Na valaauina Iona e le Atua e alu i Nineva e ave lona finagalo, o le nuu ua leaga amio ma le lē usitai, ua le iloa se Atua. O le mea ua tupu, ua iloa e Iona e faigata le galuega, ona sola lea i Tasisa. Ae peitai, ae peitai, e le i avea lea ma mea e suia ai le finagalo o le Atua. E tatau lava ona faataunuu. Na toe foi lava Iona e molimoli le finagalo o le Atua, e ui lava ina faigata. Tasi lea natura o tatou i nisi o taimi. E vaai atu loa e faigata le galuega, a le o le sola, ua tuu i ai le isi. A le o le sola ua aloese ai, ae tuu i ai le isi uso. E tupu lea tulaga pe a le mataala. Ia manatua, e leai se mea lelei e maua ma le filemu. O le finagalo lava o le Atua e tupu mai ai le mea lelei. E maua mai ma le filemu. O le finagalo lava o le Atua e tupu mai ai le mea lelei, a i ai le auala matagofie e faafaigofie ai mea mamafa. O le tatalo, o le uiga lena o lana upu, ia outou mataala, e faafeagai ma le matamoe. Aua o le tagata mataala, o le tagata e sauni i taimi uma. E leai sona taimi faapitoa, e faigata foi ona maua le faaosoosoga. Na silafia e Iesu e faigata le galuega, ae o le tatalo. O le ala lena e latalata ai ma mafuta i le Atua e maua ai le fesoasoani ma iloa ai Lona finagalo. O le manatu e lua, ua faaalia e Iesu le matua usitaia o le finagalo o lona Tama. O le usitaia o le finagalo o lona Tama, o lona uiga ua ave i ai lana faamamafa e ui ina mamafa. Ua faamuamua po ua faasilisili i lona loto. O lo o i totonu o ia uiga o Iesu lona loto naunau, loto malie, augofie, loto fiafia, loto faatasi, talitonu ma sauniuni e tusa lava pe faigata. E mautinoa e mafai ona sui e le Atua lona finagalo, e mafai ona aveese le ipu pe afai e finagalo i ai, aua e pule lava ia. Ae peitai, e le o lona finagalo lea, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. E ese le taua o le finagalo o le Atua. O lona uiga o upu a Iesu, o le mea e te finagalo i ai, ou te faia Tama. Ou te sauni ou te inu le ipu o puapuaga, o le oti mo le faaolataga o ou tagata, pe afai o lou finagalo lea. Ua faaalia e Iesu lona matua usitaia o le finagalo o lona Tama. Aua o le finagalo o lona Tama, o le mua e le fuatia, o le tia e le seua, o le tao e velo i le maninoa, e le taumasina ma se tagata. O le finagalo ua tuusao mo le ola o tagata. O lona la meaalofa tunoa, ina ua taunuu i Efata, o lona afafine na la feiloai muamua, na lagona lona tiga. Na iloa e Iefata ua leai sona suli. O le a le faaauauina foi lona gafa, aua pau lea o lona afafine, e leai foi sona atalii. Ae peitai, e le mafai ona toe aloese, ae usitaia lana tautoga ua faia i le Atua. Aua ua finagalo foi le Atua i ai. Ua tau atu i lona afafine, ae fai mai le tali a le tamaitai, Ina faia ia ia te au e tusa ma launa na e fai atu ai. E le i avea le mamafa ma le faigata o le tautoga a Iefata e taofia ai le usitaia e le afafine o le mea na tauto ai. E le i avea le mamafa ma le faigata o le galuega na feagai ma Iesu e taofia ai le usitaia o le finagalo o lona Tama mo le faaolataga o le lalolagi. O Paulo, na saua i tagata o le lotu kerisiano, ae peitai, ina ua liliuina ma valaauina i le galuega a le Atua, e le i toe solomuli. Fai mai lana tali i le valaau, Le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia? E le i faigofie le feagai ai o Paulo ma le galuega. E tele faafitauli na lafetaiai, na oo i le falepuipui, ae na mamasagia ia te ia ia puapuaga ona o le finagalo o le Atua, ia faaolaina le lalolagi. Aua o lo matou puapuaga mamasagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa e matua silisili ese ma le favavau. 2 Korinito a lona mataupu e 4, fuaiupu e 17. Manaia sia faamanatu, e mamafa faamanuiaga o le tagata na te faia le finagalo o le Atua ma le loto faatuatua. Uso e ia Keriso, so o se tagata kerisiano e ao ona sauniuni i taimi faigata. E i ai taimi e mamafa ai le galuega, ae mafai ona tatou iloa le Atua o lo o au i so o se mea tatou te faia. Afai tatou te talitonu ma faatuatua, e moni e mamafa, ae tatau ona tatou usitai. E alofa foi le Atua pe afai tatou te augofie. E faamuamua ma ave la tatou faamamafa, po o le a lava lona finagalo mo i tatou, a ia manatua e faalagolago na mea uma i le tatalo. Na liutino tagata le Atua e ala iā Iesu Keriso. O lona faamoemoe ia taunuu ina ia faaolaina le lalolagi, ina ia e ui ina mamafa, ae na tau lava le faamoemoe o le Atua. E le i faaluafesasi le loto o Iesu, e tuuina atu lona lava ola mo lo tatou faaolataga. Na ave i ai lana faamuamua, e ui ina mamafa, ae na ia faamamafa. Na ioe ina ua faia le finagalo o lona Tama, ae le o lona loto, o le alofa. Na usitai ona o le finagalo o lona Tama, ona o le alofa, na maliu ma faasatoluina. Ua tatou saoloto ai. E taua le usitai i le finagalo o le Atua. O le finagalo alofa e ala mai ai lona Agaga Paia, lona finagalo mo i tatou. O le a se mea sili ua aumai e lona Agaga Paia mo i tatou? O lona finagalo lena mo oe ma au. Faamasani i ai, faalogo, faatuatua ma faalagolago i ai, e faigofie ai ona mautinoa la tatou vaai atu i lona finagalo paia mo tatou uma. Ia aua ne i faia o tatou loto, a o lona finagalo. Amene. Faaiu atu lau lauga i le pese. Faamanuia tele le Atua lau susuga le Taitai Nove, susuga le faafeagaiga ma le faletua ia Penina ma le nofo a alo ma le aiga. Faamanuia foi le Atua i susuga i aoao ma o latou faletua, afioga i tiakono ma outou faletua, tiakono tamaitai, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ma le tatou aulotu i nai tinā ma tamā matutua o lo o tapuai mai i maota ma laoa. Manuia tele lenei afiafi, manuia le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua.